êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn, alum kơ jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei ênguôt snăk. Yuăn klin dôk kăm khă ngă jhat ƀai, dôk msĕ si čăm biêng anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei. Snăn ti anôk, snăn hruê mbruê ti Plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Ñu iêu sa čô anak Đêga drei ba ti sang să. Ñu mgơ̆ng tinăn leh ñu čăm êrah dŭng ƀông jih msĕ snăn, găp djuê êpul. Snăn, bi hruê anei, ti anôk, anăn hruê anei jing ti plei Hruê Dơ̆ng. Anăn gơ̆ jing Kpă Čŭr, amĭ ƀă kơ gơ̆ thŭn 1950. Snăn ñu iêu gơ̆ 4 mông tlam. Snăn pô anei si ngă ñu iêu leh, ñu mă krư̆ leh, msĕ si ti Nam Hà dih, mâo 8 thŭn krư̆. Hruê anei gơ̆ wĭt leh, ƀiădah jih jang klei wĭt, snăn gơ̆ ăt kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ăt đăo Aê Diê mơh, ƀiădah knŭk kna klin amâo brei ôh. Msĕ snăn, snăn tlam anei jing msĕ si 4 mông tlam, hruê 7, mlan 3 thŭn 2023. Snăn pôlis ƀuôn anăn jing Nai Bren, pôlis ƀuôn anăn jing Plei Hruê Dơ̆ng. Snăn mă ba gơ̆ ti sang să hruê anei jing ka thâo. Ƀiădah kơ jih jang klei truh kơ Kpă Čŭr anei, amĭ ƀă kơ ñu thŭn 1950, krư̆ leh êlâo dih. Ƀiădah hruê anei kơ jih jang klei truh anăn, snăn tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ ñu thâo leh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn, găp djuê êpul, amâo djŏ hjăn Dak Lak ôh, wăt ti Gia Lai hruê anei ăt msĕ mơh, knŭk kna Yuăn klin phát động quần chúng, ba mdah phim mnal brei ƀuôn sang dlăng, leh anăn jih jang klei anăn bi mkơ̆ng ƀuôn sang. Msĕ si brei ƀuôn sang amâo mâo msĕ si hiu êbat ôh, brei ƀuôn sang amâo mâo dưi brei klei bi kƀĭn tập trung ôh, msĕ snăn. Jih jang klei anăn. Snăn hruê anei knŭk kna klin ñu rŭng snăk, ñu răng snăk. Yua ya ngă anak Đêga čư̆ čhiăng drei jing dơ̆ng mơ̆ng msĕ si đưm đă lă lâo. Drei lu klei Yuăn klin kăm ghă ngă jhat ƀai. Si ngă, lăn drei jih Yuăn klin plah mă. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, snăn ƀuôn sang jang ƀuôn drei. Dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak, hlŏng kơ Gia Lai, hlŏng kơ Pleiku, hlŏng kơ Kon Tum, hlŏng kơ Phú Yên, leh truh kơ Dak Nông, hlŏng kơ Lâm Đồng, ăt msĕ mơh, amâo mâo klei jăk mơak ôh. Snăn, jih jang klei anei si ngă, snăn hruê anei si ngă, snăn drei ƀuh lu snăk. Ti msĕ si plei Tai Pir, plei Hruê Dơ̆ng, Plei Hla, xã Ia Kô, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, leh Plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Knŭk kna klin bi kŭng ƀuôn sang, bi hriăm ƀuôn sang, amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Leh anăn đăm brei ƀuôn sang hmư̆ msĕ si klei war lan ngôl, leh anăn rah lan čung ôh. Msĕ snăn, snăn jih jang klei anăn ênguôt snăk. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, hlei pô đăo kơ Aê Diê, khua sang yang, amâodah mục sư, snăn truh kơ klei digơ̆ ñu bi mdjiê, msĕ si drei ƀuh hlei pô anăn lu snăk. Hlei pô anăn jing Ksor Kla. Krư̆ leh, kđăl leh, leh ba wĭt gơ̆ knhal tuč hlŏng djiê. Msĕ snăn, găp djuê êpul ah. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn brei diih dlăng ti rup anei. Bi kŭng ƀuôn sang, leh anăn bi kƀĭn ƀuôn sang. Kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng, anak Jrai đăo kơ Aê Diê, amâo brei đăo ôh. Drei đăo kơ Aê Diê si ngă lač, đăo kơ Aê Diê, Tin Lành Đêga, đăo kơ aê khua Y Kơk Ksơr ñu lač. Ƀiădah drei ƀuh si ngă, Y Kơk Ksơr ñu rai leh, ñu luč leh, ñu djiê leh. Amâo lŏ mâo. Snăn hruê anei, Si ngă ñu lŏ dơ̆ng dưm Tin Lành, ênơ̆ng Tin Lành gơ̆ đăo, ñu lač msĕ si Tin Lành ly khai. Ƀiădah gơ̆ amâo mâo ôh. Snăn jih jang klei ngă anăn si ngă, knŭk kna Yuăn klin čiăng bi rai anak Đêga čư̆ čhiăng drei, čiăng mnêč găl hŏng klei mă krư̆, čiăng bi msĕ si bi mă krư̆ jih, leh anăn bi mdjiê jih. Đa đa êa drao gun, đa đa drăm hŏng êdeh, ênguôt snăk. Ƀiădah jih jang klei si ngă, snăn amâo mâo dưi hgăm ôh. Amâo mâo msĕ si tar ala čar rŏng lăn. Ñu amâo hgăm ôh. Ti ƀuôn Čuôr Knia, ti ƀuôn Sŭn Đưng, ti ƀuôn msĕ si Kŏ Mleo. Leh lu boh ƀuôn Canada, msĕ snăn. Tar ala dap kngư čiăng, Yuăn klin ñu rŭng snăk. Leh anăn ñu mtă kơ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn, hlei mâo djuê ana găp djuê dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Snăn ñu brei iêu wĭt, ñu brei kĭ hră ñu, msĕ snăn. Wĭt ti ala dap kngư čiăng, snăn ya dŏ čiăng, knŭk kna Yuăn klin srăng đru ñu lač. Anăn jing klei mplư. Amâo mâo dŏ đru ôh, găp anei jih pul, knŏng ñu mplư đuč. Knŏng ñu bi rai đuč. Msĕ si ñu lač, ih jing roh hŏng kâo, kâo mplư ih miên sao kâo mâo bi mdjiê ih. Ih ƀuh yơh. Ênguôt snăk. Snăn hruê anei si ngă, drei ƀuh, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ktang jai knŭk kna Yuăn klin ngă. Ti Dak Lak, ti Gia Lai, ăt msĕ. Snăn jih jang ti anôk, snăn msĕ si klei mknuê. Ti plei hruê dơ̆ng, hlei pô ñu mă hruê anei. Snăn 4 mông tlam. Ñu mă msĕ si kpă čŭr. Ñu mă leh êlâo dih, krư̆ leh 8 thŭn ênăm ha. Hruê anei lŏ mă dơ̆ng mơh. Snăn jih jang klei anăn digơ̆ huĭ snăk. Dôk mâo ĭt pĭt mâo đao. Nao mâo jăk, dôk mâo jăk. Snăn si ngă digơ̆ ngă. Ƀu thâo mjing ôh. Ƀiădah si ngă knŭk kna klin lač, hlăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm êngiê, mâo tuôm ăl čôñ, amâo tuôm kăm ghă, mâo tuôm msĕ si mă krư̆ kđăl phung đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah si drei ƀuh, djŏ mơ̆, amâo djŏ. Dôk ngă jhat, dôk dir, čiăng krư̆, čiăng kđăl, čiăng mă nanao yơh, msĕ si Aê Diê blŭ. Êmông gu, ñu gruh, ñu ur, ñu dar jŭm dar drei, ñu duah hlei pô ñu dưi hiêk ƀơ̆ng. Snăn yơh Yuăn dôk ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng hruê anei. Ênguôt snăk. Snăn, jih jang klei si ngă. Snăn, ala čar rŏng lăn, kbŭt čar gŭm arăng ƀuh leh mơh hruê anei. Snăn kơ jih jang klei anăn kâo lač leh. Ti mlan 5 anăp anei, arăng srăng trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc ti NGO, ti châu Âu, ti Europe. Snăn arăng lač leh. Mrô sa, klei anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê amâo mâo klei êngiê. Mrô dua, klei knŭk kna klin plah mmiă lăn ala anak Đêga čư̆ čhiăng. Dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak, hlŏng Gia Lai, hlŏng Pleiku, hlŏng Kon Tum, hlŏng kơ Dak Nông, hlŏng kơ Lâm Đồng, hlŏng kơ Dak Lak, Buôn Ma Thuột, hlŏng kơ Phú Yên, tar ala dap kngư čiăng. Snăn arăng srăng mkra. Kyua ya ngă, ñu plah mmiă. Pô mâo lăn jing amâo mâo lăn ôh, pô mâo ala jing amâo mâo ala ôh. Hiu duah duñ djah djâo ƀơ̆ng. Msĕ si hruê anei, kâo bi mdah leh video ti anôk anăn ti msĕ si xã Krông Bông, huyện Krông Ana, ênguôt snăk. Ƀuôn Êčăm, ƀuôn Sah, ih dlăng wĕ. Klei hdĭp anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Yuăn mjing, Yuăn ngă ênguôt snăk, ơ găp ni jơpul, ơ anak ƀuôn sang, ơ anak yang ƀuôn. Brei jih jang phung drei amiêt awa khua mduôn, phung kŏ rơbâo hlâo rơyap, phung knhâo mruă drei, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, hlŏng ti ala čar Amêrik, nao wĕ drei sa pruê̆, ruê̆ wĕ drei sa klông, hlei asăp đŏk ƀông, hlei pô mtă, hlei pô mtăn, hlei pô djă kŏ nai lŏ, pô wĕ drei nao sa pruê̆. Tơdah drei ngă, êmô lăn điêu, kbao lăn hnuă, jih jang klei ngă drei. Sĭt si ñu ngă, si ñu srăng jing. Kâo dôk bi mĭn jing hơăi mang yơh. Êđê lač, ayŏng kăp mnah hlô, adei kăp tah ƀrăm. Adei kăp mnah, ayŏng kăp tah ƀrăm. Amâo srăng djŏ hlô. Msĕ snăn. Jih jang klei anăn ênguôt snăk. Snăn, kơ klei Yuăn ktư̆ juă drei, kơ klei Yuăn plah mmiă lăn ala djuh drei, klei Yuăn mă krư̆ đăl drei, jih jang klei anăn aduôn aê ñu thâo leh. Msĕ si ti plei hruê dơ̆ng hruê anei, si ngă, kpă čŭr, amĭ ƀă kơ ñu thŭn 1950, ti plei hruê dơ̆ng, si ngă, snăn, đại sứ Mỹ ñu thâo leh dŏ anei. Djiê hĕ, hdĭp hĕ, ñu ktuê dlăng. Yua ya ngă, hmei hưn yơh. Msĕ snăn. Ơ găp djuê pul. Ya ngă, gơ̆ wĭt leh mơ̆ng sang war. Si ngă lŏ iêu, si ngă lŏ êmuh, anăn jing sa mnêč ñu čiăng lŏ mă krư̆ tal dua dơ̆ng, tal tlâo dơ̆ng, tal pă dơ̆ng, si ngă mnuih gơ̆ lŏ dưi hdĭp mơh hĕ. Msĕ snăn. Ênguôt snăk. Jih jang klei anăn. Anăn mnêč Yuăn klin bi rai anak Đêga jih jang. Mnêč Yuăn klin čiăng bi mdjiê anak Đêga jih jang. Mnêč Yuăn klin čiăng mă jih lăn ala djuê anak Đêga jih jang. Asei mlei bi mdjiê. Hdră anei amâo mâo ôh. Yuăn pia ñu đồng hóa. Lăn ih, ala ih, mnuih ih, ih dlăng yơh, ênguôt snăk. Snăn, jih jang klei anăn. Ti anăp anei, arăng srăng iêu Yuăn sa blư̆ dơ̆ng ti kbŭt čar gŭm. Kơ klei sa, amâo mâo klei êngiê klei đăo. Dua, klei ñu plah mă lăn ala djuê, ơ găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kơ mđing hmư̆ sang đŭng sa blư̆ đĭm dak niu dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang.